Halai. Naa. Kiisami immiusseqqiinnaqaanga. Ullumikkut makeup rutiniga nutaaq takutilaannguassavara, saniatigullu life updates, tassa imaappoq peqannginninni susimanerlunga eqqartulaarutigissavara uani videomi. Makeupinik nutaanik misilittaallattaalernikuuvunga, ullorsiortussanut aammalu katittussanut pinnersaallattaarlunga pisalernikuuvunga, taamaammat maannakkut atukkanniit suli pitsaanerut ujartorusuttarpakka, tassami ila ulloq eqqaamajuminaattussaammat isikkoq ajunnginnerpaaq angutikkusunnartarami. Taamaammat nutaanik pisiortulaalaartukasiunikuuvunga. Kisianni aajuna isikkoq qanoq sanasimanera paasilluarusukkussiuk, ingerlaqqiinnariarutta. Qallukka pereerpakka, taanna qalluma pisarneri allanngorpallaarnikuunngillat, produktit qallunut tarnutikka taakkutoqaajuaannarput, taamaammat takutissanngilakkaasi uani makeup rutinimi imaluunniit makeup tutorialimi. Kiinnamut ingerlasinnaanngorpunga. Primeri maannakkut allanngulaarnikuuvoq, tassaavorluuna Milk Makeup Hydro Grip Primer. Tusartarsimassavarsi YouTubemi, tusarsaasorujussuuvoq una maannakkut, taavalu amerlasoorparpassuit una iluaralunikku. Kisianni isumaga paasitilaassavara. Pikkunaatsulaarnikuuvunga uanga atorlugu aallartikkakku. Immaqa tallimassaa maannakkut atulerpara. Pitsanngoriaammik malugisaqarpallaanngilanga. Takussavarput imaasinnaasoq malugilerumaariga ullup ingerlanerani paasissagunnarsivara. Atukulaarnerani immaqa paasinarsiartussaaq sunaqqissaaq siunertaralugu una primeriunersoq. Makeupikka ataneqqortussusai allanngorpallaarnikuunngillat tassami. Taamaammat suli misilittarluaqqaalaassavara, kisianni maannakkut rutiniga takutinniarakku taannaasiit taanna atulaaginnarpara. Maannakkut uunga saariaruma Tarteminngaanneersuuvoq, una takujuaannarparsi ila allamik pomadeiusannguamik nassaarnikuunngilanga. Taanna poorinnut immiussutigalugu iluarisartorujussuugakku minittuulaarsimagaangakkuluunniit tassa malunnartarami poorikka ersarinnerusut. Taava una Tarte Timeless Smoothing Primeri iluaqutigisartorujussuuara T-zoninnut. Annikitsuararsuarmik atortarpara. Taavalu tamaanga taamaallaat atortarlugu. Foundationimut qangarsuarliliuna tassa immiusserusuttarlunga foundation rutiniga allanngulaalaarnikuugami. Tassa ukua atulernikuugakkit. Makeup rutininni iluartoq nutaaq nassaarinikuuara tassaasoq una Idun Mineralsiminngaanneersoq Nordic Veil Correcting Long Wearing Mineral Foundation. Qalipaatit marluk assigiinngitsut atortarpakka, una taarpallaalaarami taavalu una qaamavallaalaarluni. Sooruna imaasiortunga. Nå. Ukua marluutillugit atuinnassavakka. Uuma atia taarnerulaartup Fria taavalu Jorun qanoq taasernerpaat. Taarnerulaartoq una annerutilaartarpara pumpi ataaseq taavalu una qaamanerulaartoq affapajaaq. Aminnut taava tulluarnerulaartarpoq qalipaataa. Una foundationi tikka honningisunnilaarpoq taavalu matsiviugani. Ataneqqortoorujussuuvoq, assiillaqqittorujussuuvoq, taavalu annikitsuinnaq atugassaalluni tassami. Pumpi marlupajaaginnaa atorlugit kiinara tamakkersinnaavara. Ingerlaannavissua malunnarsimassaaq assiilluartorujussuusoq, kiinnanni aappalunnersakka asserluartorujussuuai. Una foundationi kinilaartukasiuvoq kisianni inissilluaraangat amimi kusanartartorujussuuvoq taavalu uanga aminnut ataneqqortulluni. Maani panilaarama maannalu orsupalittartorujussuusinnaasarlunga. Taava ataneqqortussusaa ajorinngeqaara kusageqaaralu tassami nuannarivara. Taamaammat makeup rutininni fastinngornikuuvoq. Kisianni suli foundationinik misilittaallattaalernikuuvunga assigiinngitsunik maaniittuuteqarpunga maannakkut. Eqqaamassagussiuk foundationi L'Oréaliminngaanneersoq qaammaterpassuit imaluunniit ukioq qassit ilaa. Sivisoorujussuarmik iluarisuunikuuara atortuaannaavinnikuullugulu. Allamik misiliinissannut qunusarnikuugama maannakkut kiisami soorlu misilittaalaarnissannut sapiillilaarnikuuvunga. Taamaasillunga nutaanik nassaartullattaalernikuuvunga. Bronzerimut ingerlaqqeriarutta. Maannakkut cream bronzer taavalu cream blush taakkua misilittallattaarlugit ingerlatilernikuuakka. Taava maannakkut uunga ingerlariarutta Huda Beautyminngaanneersuuvoq Tantour Contour and Bronzer Cream. Qalipaataa Fair. Instagramimi taavalu YouTubemi tamakkua malinnaaffigikulaarussigit, una tusartuaannarsimassavarsi atorneqarluartoq. Taamaammat taanna aamma suli ilinnialaarpara qanoq annertutigisoq atortassanerlugu. Qalipaatiginnermut, qalipaataa sakkortulaarami, kisianni akulerussuullualerlugu tammaamilaartarluni naturaliorpalaarnerulertarlunilu. Børstimik siaruateqqaalaassavara. Takusinnaassavarsi tarnuteqqaarakkumiik maannakkut inissilluartorujussuuvoq, tarnuteqqaarakku ersarittorujussuugami kajortorujussuullunilu. Qalipaataa assut ersarikkaluarami, kisianni imannak akulerussuutilerlugu ingerlaannangajaavissuaq kusanartumik inissisimalerpoq. Kingullermi immiussigama cream blush una ilaatinnikuuara misilittarlugu. Taanna misilittallattaarnerani aamma ilikkakannernikuuara qanoq atortagassaanersoq. Tassaasoq Makeup Academy Blushed Liquid Cream Blush. Qalipaataata atia Peach Puff. Qalipaataa inequnartorujussuuvoq sakkortuganilu. Qalipaatit sinneri pisiarinikuusakka qalipaatigippallaalaaramikkit taarpasippallaalaarlutillu misilittarnissaat maannakkuugallaq qunugigallarpara. Una sakkukinnerulaannguariarmat taanna siulliutissavara. Sinngortitsilaaginnassaaq kisianni aamma suli takiliu. Sinngortitsisarnera sakkukitsuararsuuvoq kisianni kusanarluni. Suliartunngilaat taava eqiasussimanngikkaangama pikilernerit tamaasa, tassa taanna aamma atullattaasarpara. Una. Suu, malunnalaalaannguarpoq kisianni tassa naammappoq, ajunngilaq. Foundationit illit setterneq ajorukku, una takorlooruminartorujussuusinnaassaaq aamma illit iluarissagit. Sinngortitsilaalaaginnarnera assut kusanarami naturaliorpalaarlunilu. Taavalu foundationi tarnunnikuusarput aserornagu. Ukua marluk atortarpakka aasiit, una Tarteminngaanneersoq Tarte Shape Tape Contour Concealer, qalipaataata atii Light Sand taavalu Light Neutral. Taakku marluutillugit atortarpakka. Una kisiat atortarnikuugaluarpara, kisianni atortuarnerani malugilerakku naamik isima atai qaamavallaarujorujussuarput. Taava taarnerulaartunnguamik akullugu atortarnikuuara. Annikitsuararsuarmik. Highlightilaajutigalunga. Video ilaanni oqaatiginikuuara YouTube imatut suliffiginnginnakku, allamik sulisariaqartartunga. Makeupinik nuannarisaqartorujorujussuuvunga, immiussineq aamma nuannarisorujussuuara, ilinniartitsilaarneq, makeupip tungaatigut takutitsilaarneq nuannarisorujussuugakku, taavalu kreativiusinnaanera, isikkorpassuarnik sanasinnaanera assut nuannarisarakku, kisianni una aamma taamatut aallussinnaassagaanni aamma akissarsiorneq pisariaqarami. Ilaami meeraqarpunga marlunnik, ueqarpunga, ineqarpugut, suna tamaat regningi akilissagaanni soorunami sulisariaqaratta. Taamaammat ilaatigut sivisulaartukasimmik peqanngilaartarpunga. Peqanngittarpunga. Instagrammi taamani aallunnerujorujussuunikuugaluarpara. Taava malugilerakku timera qanoq peqqiitsigilersimanersoq. Tassami imaattarama ullaakkut massakkut manereriarlunga meeqqat isumagipallalaannguariarlugit suliartoruma arfernup tungaanut suleriaruma ilaatigut arfineq-marluk eqqaata tungaanut angerlaruma nerigaanni innartitsigaanni soorlu rutini taannaannaavissuaq ingerlakkakku saniatigullu taamani Instagrami aalluttorujussuullugu. Nuannarisorujussuara aallussinera kisianni malugilerakku timera peqqiilliulersimasoq soorlu. Qasujalerneq, depressionimut nuanniilliorusaarnermut qaninneruneq, nuannaassaaleqisarneq qanoq taasarpaat soorlu. Allamut saalaarnissara pisariaqartillugu malugilerakku. Taamaammat maannakkut Instagrami iserpallaarnikuunngilara imaluunniit Instagramimut isikkumik sanavallaalaarnikuunngilanga. Sanavallaarnikuunngilanga. Cream bronzer singorsaatillugit concealerillu tarnutereeriarakkit maannakkut kiinnama sinnera settersinnaanngorpara. Ukutoqaat punaasit suli RCMA-minngaanneersut The Original No Color Powder. Kiinnama sinnera settilaariarlugu uteqqilerpunga. Kiinara tamaat settereeriarakku maannakkut singorsaammut børstiutiga allamik ilanngikkaluarlugu singorsaammik tarnussiffiginikuusara qaavatigut imannak patittalaannguassavara. Singorsaammik sinneqalaalaannguarpoq kisianni cream blushi setternerani qalipaataa tarrilaalaannguartarami aammami sakkukikkami taanna qalipaat. Taava singorsaammik ilaqqinngikkaluarlugu una børsti qaavanut patittalaannguassavara. Qingara ilanngutilaannguassavara. Pinngikkaangakku misigisimasarama una qaamasorujussuaq formeqarpallaanngitsoq, ilusaqarpallaanngitsoq. Taava ilannguttuaannarpara taanna. Isinut saariarutta una iperarpiaavinneq ajorpara. Taanna atukulaartorujussuuara qalipaatai ulluinnarpalaaramik sakkukillutillu. Taava isikka qalipaatinitsilaaginnarniarlugit atortarakku una eyeshadow palettes. Takusinnaassavarsi qalipaatit taarnersaat atorneqarneq ajorput. Naak ukua qalipaatit kusanartorujussuugaluartut kisianni atorneq ajorpakka. Ukua atukulaarneruakka tassa ukua. Takusinnaassavarsi una atornerpaarpaajuvoq, tassa taanna akulerussuussutitut atortarakku taavalu ukua ataaniittut isima naaffiata nalaanut taarsaatitut atortarlugit. Okay, aallartinneriaruma. Aallaqqaammut ukua taarnersaat marluutillugit atussavakka. Una børsti Amber Roseminngaanneersuuvoq. Taava ilaatigooqartarpunga qaamani siulliullugu kisiannilu aamma taarneri siulliullugit. Ullumikkut taarneri siulliullugit ingerlateriarukku. Isima naaffiata nalaaniittut taarsalaannguaannassavakka. Oqaluttuarlunga immaqa aallarteqqeriaruma. Trænerneq uanga nuannariuaannarakku inuusuttuaraallungali. Arpanneq taavalu nukkassarneq nuannariuaannartuugakkit, mikisuullungali tassami inuusuttuaraallungali. Taava sivisoorujorujussuarmik uninngatilernerani malugigakku assut amigaateqarlunga inuuninni. Sunaana amigaataa sooq taamanna eqqarsartarlunga soorlu. Uangaassusera amigaleqqasoq taamanna eqqarsartarama tassami ilaa suliniarlungalu meeqqeriniarlungalu taanna rutineq kaaviiaarginnalernerani allamut saattannginneq. Inuuneq taannatoqanngornerani aamma inummut, tarnermut sunniuteqartarami. Taamaammat taamannak aalajangerpunga naamik allaniit Instagrammi, YouTubelu unitsikkallalaarlugit peqqinnissaq, ilaqutserinissaq, ikinngutit ilaginissaat aallunnerulaarallarlakka aasaq manna. Peqqissiminngeqaanga taamatut aalajangerama. Imaallaat trænillattaarlungalu, ikinnguserillungalu allamut saalaartarlunga imaallaat misigeqqilaarpara. Puigornartoornartarnermik imminut nakkutiginissaq. Taamatut imminut nakkutigigani peqqissutsimut ajoqutaasarnera assut malunnartarami. Taamaammat eqqaamasassavarput. Qasugutta imaluunniit pisariaqartitsigutta allat aallutagut unitsikkallalaarlugit eqqissisimaalaartarnissaq. Neriuppunga oqaatsikka paasinartut pikiutigalunga oqaloriarama naamik eqqumigut. Qanoq oqaatiginiakkakka allanngoralaarput. Børsti alla tiguara, Morphe E23 atorpara, taavalu taanna akulerussuussutitut atortagara. Qalipaatit taarnerulaartoq qulaatunginnguanut taarnerussuullugu. Aammaliaasiinuna TikTokki nuannersisikkakku. TikTokkerniarsuttalerama. Ilumoortumik siullermik YouTube aallarteqqaarakku. Malinnaaleritsi, malinnaaleritsi videoliortarpunga. Taamaaseriarlunga Instagrammi aallartikkakku. Malinnaaleritsi, malinnaaleritsi, malinnaaffigisinnga makeup-rutiinimik imaluunniit makeupinik assigiinngitsunik ikkussisarpunga. Facebookikkullu aamma malinnaaqqusinngiarlunga. Oo, ilaatigut soorunami nukissatornalaartarpoq, nammineq aamma taanna qinigarigakku soorunami. Uanga taanna aalajangiigarivara. Tamanna eqqumaffigissavara imaluunniit piareersimaffigissavakka, nalunngilara. Kisianni soorunami ilaatigut taamatut imminut tunniuppallaarneq malugisuulaartarpara pausilaarnissarlu pisariaqalertarluni. Kisiannimi aamma takorloornikuunngikkaluarpara taamatut saqqumisumik pilernissara, soorlu YouTuberinngornissara, tamakkulu allat aallartinnissaat takorloornikuunngisaannarnikuuakka. Oqaluttuarisarnittuununa uima aallartitikkaanga, tassami nuannarisara aalloqqullugu taamatut aalajangertugut. Ilimaginikuunngikkaluarakku taamatut malinnaaffigineqalissallunga. Malinnaasoqarluni nuanneq, tapersersorteqarluni. Taava taanna oqaatigereernittuut soorunami ilaatigut qasunalaartoortarpoq allanut, angummanniagassaqarlunga kinguaattooraangama aamma inuttut sunniisarami soorlu ajuusaarneq, ikkussinngilerpunga aasiit. Kisiannili allatut ajornarluni. Inuunertinnut angummannialaassagaanni taamaattoqartariaqartarami. Unaana maannakkut tigugiga So Jaded Kathleen Lights, suleqatigalugu ColourPop eyeshadow palette. Una akulerussuussutitut aamma atortuaannavippara. Qalipaatit atoreeraangakkit qaavanut maanga sinaatungaanut akulerussuussutitut aamma atortarpara. Uigaana napparsimasoq. Iseq qalipaatinilaareeriarmata maannakkut qillertuligilaassaanga. Una Moonstone atussavara. Taavalu uisorersaama qeqqata nalaanut tarnussuullugu. Taava maannakkut Pearl atorpara, qaamasoq qillalaartoq. Taavalu isima aallartiffiarpiarpiaama nalaanut tarnussuullugu. Isima taanniittut annikitsumik ilanngutissavakka. Taava. Pearl tigoqqissavara isimalu aallartiffianut highlighteritut atorlugu. Immaqa tassa isit naammassipput. Snapchatsikkut una takutilaarnikuuara, takutillatsiarnikuuara. Tassaavoq Maybelline Lasting Fix Makeup Setting Spray. Tipeqanngilaq una, taavalu aamma makeupikka kusanartumik inissittarlugit. Aamma maluginnialaarsinnaavara makeupikka ataneqqortuneri attatiinnartaraat. Annikitsumik. Soorunami qalipaataa assingoqqeqqissaanngilaq, kisianni qanittorujussuuvoq ilaa. Imatut maluginiaqqissaarnagu immaqa inuinnarmut allamut malunnarunnanngilaq. Uanga tamakkua tarnuttariarakkit nalunagillu malunnartorujussuusarami uannut. Maannakkut highlighterersinnaanngorpunga, una toqaassaanga aasiit. Inissisimasarnera aminni, kusagisarnermut taavalu imatut glitteriuallaarani qillalaarpallaarani kusanartumik highlighterertaraminga, tassami highlighteriugami kusanartoq, taanna atuinnassavara aasiit. Kisianni ingerlajunnaarnikuugunarpoq una limited editioniugami ilimaginngilara suli ingerlanissaa. Kusanarnermut. Illoqarfimmi takugussinga taavalu highlighteriga takugussiuk ilimagaara tassa una atorsimassagiga. Ilimagissavarsi una atoriga. Mascaramik iluartumik aammalu akisuallaanngitsumik nassaarnikuuvunga tassaasoq Wet n Wildiminngaanneersoq Max Volume Plus, sorlerminngaanniit atuassavara. Plus, ai. Una. Max Volume Waterproof Hydrofuge Mascara. Iluaa. Mascarareeriarama, mascara panersiutaa qallukkasitsissavakka. Una Anastasia Beverly Hillsiminngaanneersoq Clear Brow Gel. Iraasistørrelse. Qallunaatooqalu. Travel size-iuvoq una. Ilivitsorsuit pigisarnikuugaluarakkit sivisoorujussuarmillu pigisarlugit, atukulaaraluarlugit sivisuumik pigisarakkit iluartorujussuugaluarput, kisianni naggataatigut igiinnartarakkit angigamimmi ilaa taavalu atortuaannarlugit, Clear Brow Gel-iusussaasoq qalipaateqanngittussaq qalipaatinittarami kajorujuttunngorluni. Taamaammat mikinertai ukua pisiarisalernikuuakka aamma ajunngilaq assigiinnarpaa. Peqannginninni katittunut pinnersaallattaarama assunuaan. Asuki, uanga inunnut sullissinera nuannarisorujussuuara ingammik pinnersaanermut amilerinermullu tunngagaangat. Imaallaat tamakkua aqqusaarlugit misilittagaqarfiginerulaalerpakka. Kisianni soorunami ilinniarpunga suli. Ingammik uanga makeup artistitut allagartaqannginnama ukua atortukujuit suna tamaavia uanga nammineq isumagigakku. Nå, jo. Uiga ikiortisigalugu. Suna tamaavia isumagigatsigit. Soorunami aallaqqaammut pulaniarneqqaalaarpoq. Kisianni nuann pinnersaallattaarnerusalerluni. Ulluinnarni liiperneq ajorpunga. Kisianni lipglossit imaluunniit læbepomadet atukulaartorujussuuakka. Taamaammat ullumikkut aamma liipissanngilanga. Nutsakka aaqqilaariarlugit uteqqilerpunga. Ai, uffaqqammertungaana taava. Nutsakka imulaarniassammata perlaagaluarama naamik. Uanga nutsakka imoorartorpassuarnik ulikkaarami paneraangata, tassa tukappasittorujussuusaramik, siaaganngisaannaramik nutsakka. Una Etoniminngaanneersoq, tassa Eton Minerals Charlotte Lip Gloss atulaassavara. Una qillertutaqalaannguarpoq kisianni annikitsumik atorlugu kusanartarnermut taanna aamma atortarpara. Nalunngilara una isikkoq anguniarlugu pisassaqarpassuaqartoq taavalu makeupit atukkat amerlalaartukasiullutik kisianni tassa uanga taanna nammineq qinigara tassami. Taamatut iliuuseriaaseqarusuppunga taamatut inuuneq toqqarpara uanga nammineq. Taamaammat illit qanorsuaq pigaluaruit aamma illit nammineq nuannaaruit pingaarnerpaavoq. That's the word. Subscriberikka tassa 900 angungajalerikatareerpaat. Assaa, aatsaaginnannguummat 800 anguai. Taamaammat qujanarujussuaq naak peqanngikulaaraluarlunga suli malinnaaffigigassinga. Taamani 800-nngortorsiornerani uima pinnersarnikuugaminga. Taava isiginnaartorpassuarnik aamma qujarusuppunga nuannersorpassuarnik allannikuugassi motiveerernarluni nuannertarnermut taamatut allagarsilaarluni imaluunniit qisuariaat ajunngitsumik ingerlalluaraangat aamma uannut motiveerernartarami ingerlatikkusuinnarnissaalu tassa aatsaat iluamik aalajangiusimalertarlugu. Taava 800-qeerput, 900 angugukku uiga pinnersaqqinniarpasippara. Isumaqataavisi uiga maannakkut pinnersassavara immaqa maannakkut ajunnginnerusumik kingullermik aallarterlaajunerulaarama maannakkut soorlu ajunnginnerussasoq. Nå, ingerlanialissaanga. Taamaasillusilu ullaat tamaasa makeup rutiniga takulaannguarparsi, nutaajunerulaarpoq. Isikkoqartaannaannaagaluartoq kisianni tassa allanngorpallaarneq ajorpoq ulluinnarni, qalipaatigissorsuarnik ulluinnarni atorneq ajorama, taamaammat taanna toqaasarpoq isikkoq ulluinnarni. Nå, ajunngilaq. Tullissaanut takoqqinnissassinnut qilanaalaarlunga ajunngissaasi. Bye. Uanga tamaanga. Okay, aallaqqaataaninnga. Kusanartumik mascarartitsisarluni. Soorunami mascariummat mascariuvoq. Haja. Una qassini imaluunniit. What? MUA Academy. MUA. Makeup Academy. Qangarsuarli immiussigama. Atat. Ringer i Lango er rødt hjerte. Ringer er rødt hjerte.